había una vez una selva que todos los animales estaban felices, pero menos la tortuga. Estaba con su cara siempre, estaba triste. Entonces el león quería que todos estén felices y dijo: yo voy a hacer un concurso de chistes. Al que le hagan reír a la tortuga gana, pero el que no, lo echo al río. Entonces inició eso. La humana contó su chiste, la tortuga seguía triste. Entonces, ¡al agua! Luego le tocó a la jirafa. Y la jirafa contó su chiste y también todos se rieron, pero la tortuga no. Entonces, ¡al agua! Le tocó el turno de la cebra. La cebra contó su chiste, todos se rieron y al agua, porque la tortuga no se había reído. ¡Al agua! Y la tortuga se rió. Y el león dijo: ¿de qué te ríes? Del chiste de los monos.